Kan betul lah. Kan ni balik. Kalau temasang kelem, cuman bekasang. Assalamualaikum. Nah, jamaah ke. Malik wah idaq nake ngantok ni. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hah? Niat ino si angen. Soalne mare apa ta? Araq kene angen kan atau niat ino kadang-kadang isi dalem angen, misal, ku berniat nike ku ngaji. Mulaq ke himbe niat hi mung pele ino kadang-kadang. Araq ke anu ino. Lain ke Perbedaan niat kan jangan, oke. Oh, lu perbedaan niat kan jangan, kena pertanyaan. Apa bahasa Indonesia ini? Lu masa mikir apa perbedaan niat kance hati ini nyocok ini. Perbedaan dalam hati sama niat. Awalnya lah. Apa perbedaan dalam hati, dalam niat? Ngono ke? Paham aku, ah. Aman, wah. Sip. Angen perasaan. Terus, apa ndah? Manis ikasan, manis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baru kan, baru terima mu dengar tempat imam baca kabirang tu. Nah, umbe hukumne bace kabirang tu, apa arane, tebace atau ndeq tebace, nah, umbe hukumne? Ah, siap, siap. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus? Hit. Ade opan. Ini. Hai, hai, no, hai, keno, no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin menanyakan, Ustaz, seperti yang sudah dibahas tadi mengenai surat Al-Fatihah, nggih. Nggih. Bagaimana, apakah harus makna dari Al-Fatihah itu kita hafal? Oh, siap, siap. Jadi apakah kalau kita tidak hafal, apakah sholat kita sah atau tidak? Siap, siap. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terjawab apa dulu deh. Nah, pertanyaan pertama. Apa bedanya angan-angan sama niat? Angan-angan, nah, kandang, angan-angan dang. Mati aja. Angan-angan kance niat kan nih. Kalau niat, kalau bahasa Imam Mawardi dalam kitab Qawaidul Fiqhiyah karangan Syekh Abdullah Al-Haji, ino niat secara bahasa al-qasdu mutlaqan atau mutlaqul qasdi. Jadi aran niat ino ngene, yang penting naraq leq dalem angen te nyebut niat ino ngene. Laguq ini secara bahasa. Secara istilah aja, apa tembe mekadu ni? Nah, nah, secara istilah mekadu. Qasdu syai' muqtarinan bi fi'lih atau muqtaranan bi fi'lih. Siaran berniat ino ngene, te berniat langsung ite nggawe, apa goyano ino arane niat. Misalnya beruq ndi, berniat ite kate ngaji. Nah, ino arane niat langsung ite nggawe, ino arane niat. Sembayang ite, Allah Akbar. Berniat langsung ite nggawe sembayang, ino arane niat. Nah, mun angen-angen no jene, ino dalam bahasa Arab ne bau azam arane. Azam ino angen-angen. Laguq mbe kan ke wae te berniat, au kate ndeq teremuq gawe. Mungkin tepale pendiq. Dalam kitab Riyadus Shalihin karangan Imam An-Nawawi, ino ndeq tekhilaf hadis-hadis pertama bahas tentang ikhlas. Nike hadis ke-11, ino ndeq salah, atau hadis ke-10 awal-awal. Ino badaq ite ndi. Man hamma, sai-sai berniat gawe pegoyan bagus. Ingat, sisi berniat gawe pegoyan bagus. Walam ya'mal biha. Laguq ndeq nareng gawe. Katabahullahu hasanatan kamilah. Mauq ye pahale, apa, full mauq pahale. Jadi, sekali lagi, hai-hai berniat gawe pegoyan bagus. Ndeq muq gawe, sama dengan pahale satu full. Nengke berniat gawe pegoyan bagus. Berniat ya, gawe iya, maka pahalana 10, 70 sampai tak terhingga mau pahala. Oh, makanu antar si makadu niat ini ke. Agu niat I Bagus. Mumbe ke mun niat cange jane. Mun niat cange rumusnya, kalau ada berniat jelek, kalau tidak dilakukan maka dapat pahala satu. Saq araq dengan berniat. Niatnya misalnya, ngumbe ke misalnya. Bedaya niatnya. Mana riri loleng ni. Riri bedaya ngumbe pide. Yang duren ki. Nah, misalnya berniat ya bedaya. Ning duren. Ndak nanya talu, sorry. Niatnya misalnya bedaya. Niat beli minuman himayu. Laguq urung ya. Kumbe ampo urung. Hang yang biki kepeng terik keruana. Urung yang beli. Ah, maka munya pahala. Ikan ini mu pahala. Soal urung yang gawe niatnya cang iu. Munya pahala sai. Terus neka mun gawe niatnya cang ino araq sai mu dosa. Jadi maksudnya no, ini pentingnya niat to ke angkano ndeq ngumbe-ngumbe uras tetinduq niatang ambe kenjelo kelemaq ino temu gawe amal soleh selapuq siti tepes ya Allah Taala leq jelo ino niatang ambe. Pokok mudang bareh pokok misal sedekah. Ndak kan araq kepeng te. Mana-mana hang niat ke jariang si Allah Taala. Nah, kente. Nah, terus misalnya pada masih jemaah leq awal tahun ini no berniat ya bagus-bagus. Kurang lebih niki jemaah ke awal tahun ke. Jumat terus tanggal sai menit khilaf. Jadi mun Jumat tanggal sai, tanggal sai, maka jemaah siang, sore menjelang maghrib ino, ino baca doa akhir tahun ite leq masjid. Wah maghrib ino baca ite doa awal tahun insyaallah. Kan jemaah nang ngumbe-ngumbe te saling badaq leq grup. Jadi mara biasa wah atur-atur apa rana ko Honda aku leq atas wah. Atur Honda atur sandal ngono-ngono ke. Jadi bega-bega ino i doa-doa si ngono-ngono masyaallah luar biasa nah. Ino kurang lebih apa rana bedana niat kance angan-angan. Jadi kalau bahasa Arabnya niat itu seperti yang tadi, kalau angan-angan dalam bahasanya kita itu bahasa Arabnya azam insyaallah. Nah, bahkan dalam kitab Jauharatut Tauhid itu tahqiq dari Syekh Ali Jum'ah, mulai terkhilaf si model-model niat, azam atau apa kena aran ni salah balu ruwe apa itu. Yang diterkhilaf balu ruwe tingkatan-tingkatan. Nah, ini pertama. Pertanyaan kedua, baca kabirang. Ini ngumbe hukum juga dalam bayang. Kabirang ino mun basante kabirang di, karena ya pertama kabirang walhamdulillah katsirang. Pesele ino. Iya, bisa kena aja nah. Kabirong rong. Ndaraq re dalam Quran, masih nantoa ino. Nah, gue ndeng kita tua ino sudah nyebut te soale. Arana doa iftitah. Nah, ngumbe ke hukum te baca sunat. Apa aran sunat? Mun de baca, mu ida pahala. Ditaran baca, ada ngumbe-ngumbe. Sah sembahyang tadi, sah. Wong ndak Fatihah de lupa. Nah, kan jarak dengan ndeq baca Fatihah. Bika baraq misalnya telat jari masbuk. Ah, bau ndeq baca Fatihah ini. Nah, kena kurang lebih ni. Jadi bacaan kabirang ino hukum sunat. De baca ya bagus. Ndeq de baca, ndeq ngumbe-ngumbe, ndeq nagin apa ngurangin apa keabsahan sholat tuh kan. Tetap sah sembahyang teh. Nah, kena kurang lebih. Nah, pertanyaan berikutnya. Ngumbe ke apa Fatihah ino harus ke tapal artinya? Oh, ngene. Ndeq harus. Cuman kumbe kadang para ulama ino anjurang ite mana-mana tapal arti kejik. Kenapa? Karena kadang araq dengan dah mun tao arti ndi. Araq idap-idap khusyuk ngono. Araq dengan ju pada imam-imam ju mun baca ayat si sedih ngono. Nangis. Kenapa? Tao arti. Hang ite je ndeq nangis anu ruane. Hang ite je nangis tuh nangis. Aku mikir ngotang. Wala ulama aja nangis. Kenapa kita aja kadang imam orang ngono ya kan bapak jadi imam. Kenapa? Karena paham apalagi no mun ayat-ayat si apa no jelasan tentang azab no, no, kan ngeri kan. Ya kan ampuhne dalam sopoq riwayat baginda Rasul bahasa mun araq ayat-ayat siq bacane siq imam, ayat itu menjelaskan tentang azab, kita minta perlindungan dari Allah supaya dijauhkan dari azab tersebut. Kalau ada ayat-ayat itu ngejelasin tentang nikmat surga, minta sama Allah Ta'ala supaya kita dimasukin dalam surganya Allah. Nah, dalam riwayat itu. Nah, jadi ndeqne wajib hukumne tembace apa, tengapal arti Fatihah. Nah, hi wajib ino tembace Fatihah dengan cara siq kena. Nah, kan ada yang ke. Mereka mun tewajibang Fatihah ndeq ndeqman kena. Nya kendang, lelah ide no. Leke sekat kenante. Laguq ingat, ndaq jadi alasan gi. Kan jadi sah Fatihah aku niku bayang lu. Ndaq ngeno. Bace be. Kan riri ide jam nuki. Iya, ruwe kan nuki. Nah, jadi nah, ndaq ya jadi alasan. Kan ndeq sah, ndeq kena Fatihah ente, ndeq tembayang alu, ndaq. Jadi ngene aku nak kena salah. Tetep naraq niatne dalam atente tetep belajar. Jadi siaran dengan belajar ne udah kena salah, ndeq nagin fatal lalu salah. Aran je dengan belajar. Siaran dengan belajar ini wajar salah karena belajar. No, mu teceket je kan itu lagi salah kan aku. Bahkan si ceket tuh bini salah, apalagi ke apa arane tuh belajar. Jadi nak siaran ilmu Al-Quran atau ilmu si no, dengan si belajar dang ju belum tentu pernah fasih baca. Apalagi ndeq belajar. Padahal masih dengan hi ngaji, dang belum tentu na faham, apalagi ndeq ngaji. Maka itu paling tidak lah. Ini langan. Nah, ini langan te saling ini kan anu. Nah, saling peringat atau sangaraq apa-apa si penting no. Ya, itu bareng-bareng. Nah, ngene-ngene te bahas insyaallah kan perlu ino keseharian te bilang jadi memang. Nah, oke, apa malik? Nah, berikutnya ke araq malik season berikutnya. Oke, ide ke beketan leng. Ah, nemikiran aja lu kena. Oke, bau ngorek ke BI. Meko. Dekat paling ya ini. Oh, araq noko. Bismillah. Mbe posisi si paling bagus tetindoq kance seninaq te? Maksudnya leq kiri ke? Oh, ilo, kadang anu halo. Manjuran araq ni nomor hari ni. Au ke, nengke tetes. Ya, soalnya terus ndeq ke bakal anu, maksudnya gin kurang sopan ke, lamun soalnya balen te sempit kan, gitu. Jadi, ya, ilmu lain kaki te kadang terutama dulu himbe posisi te paling bagus juga kan. Ya, Tadi ngerunjuk nak kita aja lo, lo kan mana. Oke, terus araq ke malik. Pak Akip, Ridho. KI. Ke toan be. Mau posisi ini nih girang nih. Kiri lho, Pak. Nih. Kiri ki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Piang, piang, piang. Segala sesuatu yang ada di muka bumi ini kan pasti ada filosofinya atau asal usulnya kan. Seperti kan apa namanya, perintah sholat kan sudah diterangkan dalam Al-Quran. Terus sumbekne dalam apa namanya, Ya, bakal tanam bingung ya pada misal, jawab. Misalnya Ustaz, apa namanya, misal di belo lalu, nah misal ayat-ayat bacanya si imam kan, sedangkan terduduk apa Fatihah kan. Nah. Nah, misal kan itu kan pada hadis kan, nah, kalau kita membaca ayat misalnya, nah, itu lanjutinnya. Karena kan apa namanya, suwen ganti ya, ada penutup ayat terus lanjutan teh baca misal ayat pendek ya, misalnya. Baca lima. Oke, terus. Ida nah, ini mudi-mudi ibu-ibu, araq ketanang. Deriri dang. Oh, no, no, no. Iki pakatanan, hai nyang kerupuk karena pakatanan, hai taju. Garam malik kai. Gini. Ha, oke. Ambil ulang ambil. Curhat bet ini. Curhat wah. Heran. Lu hawaran ki. Kau apa lu hawan? Apa na hawan? Sian orang Semarang. Oh. Sian, oh. Saya. Tak terjawab yuk deh. Ngumbe posisi ente paling bagus si tindoq. Ane kutok kene ini posisi apa ini nih? Posisi tindoq. Tindoq si biasa, hampir kok paling afdol bagus. Oh, lah, ini. Nah. Boleh lah. Amun bakatoan ngumbe posisi caran te tindoq hi pas lah, tindoq mesaq-mesaq. Oh. Nah, maka ino araq leq kitab Muraqibul Ubudiyah arane, syarah dengan Bidayatul Hidayah. Ajari teke posisi andang te tindoq. Jadi amun abu mun ite jene kan ino lah kurang lebih kiblat. Nah, itu kurang lebih kiblat. Maka andang te tindoq nganu nganu. Ngene otak tenu. Nah, ngene mantan otak be. Ku contohang ada kejik. Ya, terus nah ende nah ngene. Nah, ini kurang lebih. Ini kurang lebih. Nah. Ini no. No, nah ngene no. No. Ini no. Tapi nah ngene nah ende tapi no. Ini no. Nah ngene yang gunda no. Umanda nah ngene. Ini posisi apa arane tindoq si ajarang si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Det mun nah ngene ndeq nang ngumbe-ngumbe gini pernapasan te insyaallah. Laguq cuma tindoq ngene ju. Parane ngene yu. Lain ini nih. Bahaya ndah. Bareh ini padam araq butang bareh. Udah paham beda kang anu. Mula nganu kata le hadis soalne. Udah kita Bulughul Maram arane. Mula nganu ngene. Butang lo ali. Ino ndak. Nah, jadi karena cara ente, det mun de uras secara kesehatan, nah girang uras apa? Nah girang uras ngene tapi ngene dia bagus sino kesehatan. Nih, cara ente uras sino, jelinting cara uras. Salah ngene dan di, ngene dan. Mun de uras ngene kejik ampun ngene. Bedayang aju lainan kat yak to apa te ngene daripada ngene. Secara kesehatan anak bagusan te nyelinting kejik ngene. Ampe uras ngene. Lainan ya idap. Terus aku mun ngene ji lelah te pe. Olah ite ngeno. Sakitan nya kejik. Nah, jadi ngene ngene angkun te itindoq hipas. Ngumbe te tindoq lain araq ke, araq oh, maraq mayit to ke kurang lebih. Ino bau dengan masih. Jadi doa yang di mungkin mati. Hah? Apa? Darah oh. Nah, jadi nah, karena cara anda kurang lebih, ini cara pertama ke. Nah, jadi dia ngumbe-ngumbe no. Bahkan no jelas para sahabat kadang agak becat uras ngena cara petindoq ngumbe cara beru no. Beteluju ingan oi, tapi ingan no. Biasa. Terus mana nani mati kan ya? Sedakap. Ino ngena becat uras ngena. Keruan tadah tekut ite ndi. Ndi. Nah, ndi ngena ino kurang lebih ke. Aku mana tindoq mula ngono model aja bah. Hang kelolosan nang ruwe. Nah, jadi nah ino gaya model petindoq no. Bahkan kadang ite kan bembe andang te kan. Yang penting apalagi tengantuk lo, yang penting ngepedem bete ini jari wai. No, jadi nah itu kurang lebih karena pertanyaannya seperti itu be iya kan. Det mun bau andang kiblat. Laguq misal nanti memungkinkan. Mari beru no misalnya ruangan te tandang kiblat ndeq nyocok. Ndeq bau te be kak bembe je bonte. Nah, meja bonte. Nah, ini kurang lebih kayak. Nah, berikutnya pertanyaannya nomor 2. Ombe mona imam gak beloan ayat patah bayang. Nah, terus nengke ite tutup Fatihah toah. Kanggo kita baca ayat malik te apa arane selalu tenunggu imam. Nih. Amun nino sembayang si sifatne sir. Sir ino bejik engkat imamu. Sir ino bisa berarti rahasia. Nah, sir ino si bejik engkat imam berarti sembayang apa ino? Zohor kance asar. Nah, kan ite tao apa teh imamu tutup apa ndeq? Ite baca ite Fatihah, imam baca Fatihah ini tetoqan ke masih araq waktu ndeq nemandang sujud, ndeq nemandang ruku. Masih araq waktu ente baca ayat. Bu baca ayat, boleh, nggak apa-apa. Ini mun sholat si sir, zohor kance asar. Aku mun sholat si jahar, mereng anu sholat ibeleq engkat imamu, berarti subuh, maghrib kance isya. Maka ini amun nembaca Fatihah, model ngene lah kurang lebih. Allahu Akbar, baca kabirang bareng-bareng. Tegana baca Fatihah imamu ite teduq. Apa kata gawi? Dengerang bacaan imam. Tegana selesai baca Fatihah imam, maka gita ino mulai jana imam no na mondok semenaq kecik. Nang bi mondok ni, nemiang makmum langan gin baca Fatihah mulai. Nah, makanya kadang ite mau jadi imam kan mondok juga waladdallin, amin. Peduq semenaq. Ino nemiang makmum langan, gen araq langan lagi baca Fatihah. Nah, setelah ino baca Fatihah, tutup Fatihah ente masih ayatne imamu dengerang, digulaq baca hilain. فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا, manakan dalam Quran, لعلكم تفلحون. Jadi mun baca yang ite Quran, dengerang. Ino lah kurang lebih, aku tentang malang ayat ino. Jadi mun engke pertanyaan kano, ya perinciannya ke. Mun sembayang si bejik engkat imam, kano baru. Mun sembayang si beleq engkat imam, mari baru no kurang lebih apa jawabannya. Nah, kano sehingga ino ya kurang lebih. Kan engke bekari ngideo, imam no, imam silent nika atau imam ya beleq engkat no. Nah, karing ino malik ke. Nah, oke, araq malik. Sebenarnya kita tentang sembahyang ni, wih, peketanan. Aku ndeng beng bihan di man ketempulun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sila. Allah. Ini banyak asal. Oh, ini. Misalkan tutup wah baca Fatihah. Fatihah tenu. Lalu tao ite malik engkat imam turutang te nang budi kanggo. Kebetulan apal ide kul hu ke ngono. Oh, ngono. Belo, belo ayat gitu. Turutang te ya. Oh, oke, siap. Ketimbang tetedu. Ah, boleh lah. Ngumi kumi lo. Ah, siap. Salam si Hasan. Salam, salam. Salam si. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seperti kita ketahui bersama, Ustaz, bahwa pentingnya meluruskan dan merapatkan saf dalam sholat. Nah, bagaimana dengan kita yang sering melalaikan merapat dan meluruskan saf, dan apakah nilai sholat dan pahala kita berkurang? Mantap. Itu aja, Ustaz. Tetua ini nih, kira Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kara malik atau terjawab eh? Jawab sudah. Nah, ngumbe ngana kebetulan kayak belo ini ayat. Benengka apa lita kejik? Tutup Fatihah toah. Kebetulan sabihis baca. Oh, atau misalnya wassami wat thariq. Kadang lueq apal mun tuano jadi imam. Wa kidu kaida ino ih. Lueq apal no pe lah. Apa jadi imam beliau lueq apal ino. Tutup Fatihah toah. Bau ke nurut-nurutang. Ngelong-ngelongin bacaan imam ndeq ulaq wah. Teduq wah. Bagus teteduq. Aku mau teteduq nake ite-ite aning peninggal te dengerang be. Oh, dengerang. Anu, ini paling lebih bagus teh dengerang apa arane bacaan imam. Nah, ngono ngene. Nah, terus nake tetu ini. Meluruskan sof dan merapatkan sof dalam sholat. Urusan sapu dalam sholat. Nah, ini sebetulnya ini penting banget. Kumbe ampuq nebelean pahalene bejamaah kance sembahyang mesaq-mesaq. Di antara penyebabne, leq sembahyang jamaah ino araq dengan ngelurusang saf, merapatkan sof. Ya pun anu, "Atimmus saffal awwal, tsumma alladzi yalih." Kadang-kadang imam te leq Mesir no. Nah, "Fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah." Nah, jadi merapatang saf, kan cerewah itu rubin kan, meluruskan saf, ino bagian dari kesempurnaan sholat jamaah. Berarti ini kan ngumbe kendi kadang, mohon maaf, kadang araq gitaq te di beberapa masjid lah, mohon maaf. Ino ndak rapat safnya. Aku bersaf-saf kan bisa milih ya kan. Jadi macam-macam kan kue. Itu bagaimana? Pertama, kurang sempurna bayang. Kurang sempurna. Aku ingat siaran kurang sempurna ini bukan berarti ndeq ne sah, sah laguq ndeq ne sempurna. Sah jane laguq ndeq sempurna. Angkan nengke ndi, kan nengke ini, ite nengke jari generasi-generasi no. Te ada nggak apa nana? Temulaiang ke. Temulaiang, misal sembahyang jamaah itu jamaah rapat-rapat, lurus-lurus. Ite. Nah, mungkin hang araq si lebih tayano. Wah, badaq tagu hang besidang anu, betadoang abe. Angka ite nengke salib nengke. Ndaq turutang, mun salaq benar turutang kan. Mun kena aja be meh tenyar kota besang tenggawi lanjutang. Laguq nengke mun keliru kejek keno teperiki bareng-bareng. Nah, makanya saya setuju saya kalau ada imam yang kadang araq anakan, apa, piangnya selirban keno ogen lurus apa no. Nah, ini sebenarnya nih, mun kita cukup keno karpet atau beda kita pe. Yang penting ujung tumat telik kena karpet tuh lurus wah sap ini bare. Makanya saya setuju juga araq imam misalnya keliling yang kita sapu, demen ino. Demen itu ino. Kenapa? Yang kita sapu. Mun araq si anu kan bu na bejulu. Uru bejulu ngisi ya. Nah, itu bagus. Kenapa? Untuk kesempurnaan sholat berjamaah. Nah, jadi sekali lagi, mun araq dengan mbayang jamaah, laguq mohon maaf, sape ndeq ere lurus, ndeq ere rapet, maka sholat jamaahnya sah, hanya saja tidak sempurna. Nah, ane kurang lebih. Oke. Araq malik atau ndeq araq? Araq kira Facebook? Coba kita lihat. Ini ada Facebook, mana? Kita aja. Teang angka. Ini kaki. Aku mulang anu, weh. Aduh, bet. Oke. Baca, Leng. Beni. Itu kan terang ya. Oh no, tabakatan Pak Ustadz. Ini Bapak. Oke. Tabakatan Pak Ustadz ini. Tabakatan Pak Ustadz. Lupa ite baca usalli terus langsung sholat, langsung ite sholat. Apa sah ke sholat ini? Oke. Ngumbe yang kuangan araq dan sembahyang, ada orang sholat tapi lupa baca usolli. Usolli, ino i, usolli yang tapi kayak toh barang-barang. Ngumbe ku sembahyang anu, ndeq ngumbe-ngumbe, yang penting naraq niatne dalam ati ku sembahyang fardu zohor. Ndak kan dia baca usolli. Laguq paling sempurna aja nah, usolli no na baca, da berniat dalam ati, ambil takbir, ino paling top chair. Laguq kamu hitung-hitung, lupa itu usolli yo ih. Laguq araq niat dalam ati, sah. Laguq nengke lupa usolli, ndaraq niat malik, ndeq sah ino jane. Karena ndaraq niat. Nah, jadi mun sekedar usolli yo dang lupa, laguq araq terlintas dalam atiku sembahyang fardu zohor, tetep sah. Kenapa? Dalam mazhab Imam Syafi'i melafazkan usolli hukumnya sunnah, ndeq wajib. Laguq santer sine tak anjirang. Nah, ini dalam kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam An-Nawawi, apa Imam Al-Ghazali jelas. Terus, nganu. Mana ini no? Subuh niki. Mula lupa baca kunut sah ke sholat subuh no, ino. Assalamualaikum Pak Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mula lupaq baca kunut, sah ke solat subuh no? Sah ke solat subuh dengan ye lupaq baca kunut? Sah. Kumbe eh? Kunut ini hukumnya sunat. Baik ino de lupaq ataupun sengaja ide. Sarah dengan sembahyang subuh. Dia baca kunut kumbe eh, dia tahu. Nggih hukum ino sah sembahyang. Sah sembahyang subuh eh. Leq Mesir dengan tawah aku sembahyang lain ino. Jadi ngene ne kunut ino. Ndeq na semantaq Allahumma hdina fiman hadait, ndeq semantaq ino. Kunut ino inti doa. Rabbana atina de baca telu kali. Oh, masih. Mun ndeq tao no ape sih dengan dia? Mun imam baca kunut, kita si makmum ndeq baca ngumbe pino. Ngumbe misalnya imam no apa arane kunut. Ite ndeq baca kunut, mbe hukum ino. Nah, memang ini engkokne apa arane terjadilah mulai jek ne. Kan mulai riwayatne innama ju'ilal imam liyu'tamma bihi ngene. Ampuq tepiaq imam, agan araq teturut. Berarti mun ndeq nurut imam berarti dan iya ini makmum arane. Laguq nengke dengan iya kuatangan si ndeq ngadu kunut, oh, beken ndeq ngumbe-ngumbe. Laguq mun ite janana mun kunut imamu be. Turutang kunut mun ite jana. Nah, jadi memang kadang begitu kan modelnya, karena tetuin kadang leq suatu tempat kadang begitu. Jadi sekali lagi, kunut ino perkara sunat. Mun na baca, ndeq na baca, tetap sholatna sah. Sholat subuh. Terus. Niki ngumbe ciri-ciri niki. Tes. Ketua. Awalnya lah, terus. Ah, sila, sila, sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih atas kesempatan yang diberikan. Sampun jam kedua niki dengan tersebut. Alhamdulillah sudah dijawab, namun ada semacam ketidakpuasan. Ya, berhubung malam hari ini langsung, jadi mohon penjelasan sekali lagi mengenai mewakilkan wali melalui media video call. Jadi kemarin sempat terjadi ada keluarga yang menikah, namun pihak wali-walinya itu di luar daerah. Karena keterbatasan, apa namanya, kendala ekonomi dan lain sebagainya, jadi pihak keluarga tidak punya kesempatan ataupun biaya untuk menjemput wali. Sehingga musyawarah beberapa orang tua, ada yang mengatakan bolehkan untuk tauqil. Meminta wali atau mewakilkan wali melalui media video. Itu yang pertama. Kemudian yang selanjutnya, jadi ini sering terjadi pada diri saya sendiri tentunya. Pas kita sholat, karena ada kecil. Jadi ketika kita duduk, entah itu mau tasyahud akhir, awal, atau duduk antara dua sujud, itu duduklah anak kecil di pangkuan. Kemudian ketika kita sujud, kadang-kadang nunggang ya, anak kecil ini kan. Jadi apakah, bagaimana posisi kita? Apakah kita harus menunggu anak kecil ini naik, pindah, ataukah kita alih? Nah, begitu. Itu yang kedua. Oh, ini yang ketiga, yang selanjutnya, kedua. Jadi yang selanjutnya, ini juga realita yang terjadi. Ada seorang bisa dikatakan remaja balig, namun kondisi agak-agak minum. Ada gitu. Sehingga dalam sepanjang hidup atau kurang lebih lah mungkin bisa dikatakan sepanjang hidup yang pernah tiang lihat, yang pernah saya saksikan itu tidak pernah yang namanya sholat Jumat. Mungkin gila di masjid karena sing saq bencong. Nah, sehingga saya selaku keluarga terdekat itu sering mengajak adeq saq mele lah dari sekian berbagai macam alasan untuk mengajak, tetapi tidak pernah ingin, tidak pernah apa namanya, tidak pernah mau mengerti, tidak pernah milih lah. Sampai saya bilang, sekali ikut Jumatan 100.000. Ikut Jumatan 100.000, tapi, nah, tapi kan nggak mau lah. Mungkin yang terakhir, yang terakhir, Ustaz. Yang terakhir, yang terakhir, bagaimana posisi kita terhadap anak yatim? Karena kalau kita, apa namanya, menyakiti, itu sudah sangat menunjukkan dosa besar. Tetapi dengan melihat situasi, kalau kita biarkan saja anak yatim ini dengan pergaulannya, dengan kesehariannya, kita takut menjerumuskannya dalam pergaulan yang tidak baik, kehidupan yang tidak baik. Nah, sehingga posisi kita yang seharusnya menghadapi anak yatim bagaimana, Ustaz? Ya, mungkin itu ampura terlalu banyak. Terima kasih. Oke. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iye jawab apa neke? Ngumbe ngene hukum mun araq anak yatim hi ngene teleno ngene. Muni aja to aja bana. Mate ya pinis ya ngene. Anu ngene anu. Nah, mulai dari awal. Jadi pertanyaannya, bagaimana hukum mewakilkan perwalian dalam nikah? Apakah boleh dengan menggunakan sosial media maresi nengke ini kah? Nah, atau bagaimana modelnya? Si pertama ini harus tahu perwakilan ino kanggo pendi. Pertama, perwakilan ino sah. Kanggo tewakilang apa arane dengan jari wali atau tewakilang pengantin bau-bau kanggo ya. Kanggo. Nah, lah ini pertama, kanggo ya. Jadi jemaq misalnya, misal araq dengan mereri. Wali ini pengantin mame ni toh misalnya Mekah kan nyekah sekolah. Laguq wakilinne pengantin mame nu si araq tene keluarga. Sinine tene sah apa tidak? Sah. Kanggo deh ngumbe. Bahkan banyak, ini pertama. Atau misalnya walina wakilinna kanggo apa ndeq? Kanggo. Boleh. Misalnya araq batur-batur te si sekolah leq mane. Tunu kok mereri. Seninaq itu wali tene. Ngumbe yang kuat wakilangna perwaliannya kepada para habaib guru-guru kita di sana selalu ngambil berkah kan jadi apa para habaib para guru-guru ente jadi wali itu no. Kanggo apa ndeq? Kanggo. Nah, hanya saja. Nah, ini itu biasanya batur-batur sing anu wangkune ino, no, nulis ya surat apa arane pernyataan bahwa dia itu sadiqne izin ke apa arane wakilang aku jadi wali. Nah, itu boleh. Nah, makanya karena itu kalau misalnya ngumbe kelengan video call ya saling anu kah kayak wakilang aku jadi wali. Kanggo amun kanti pertama araq saksi itu artinya tetu ya ini. Ino kan kalau bahasa jamau. Tetu ya ini dengan wakilin no. Kan nyetok dan karena siaran medsos ini mukan tentang macam-macam rue. Padahal dengan tu ya gue mereru dengan Inggris rue ini ya no. Kan macam. Nah, ada tetau laun. Nah, jadi harus naraq saksi. Nah, saksi. Nah, jadi ngeno kurang lebih. Nah, jadi penting aran jale zaman te ini beda kan dari zaman leq. Sang leq zaman para ulama nulis kitab ya pun di atekang atau video call naraq ngeno leq kitab kan. Aja naraq video call leq. Nah, di zaman kita baru ada video call begini. Nah, itu kurang lebih pertama. Kedua, nih ingat ke julu. Ngumbe ke hukum dengan si ada misalnya di keruan ini mama. Ini memang kalau dalam bahasa kitab araq dengan khunsa aran. Khunsa ini mun bahasa ente mohon maaf dua bedeange langan meneq. Hi nine bedeang, hi mame bedeang ye. Hi nine mame bedeang ape? Oh, diperiksa. Pira aja mbak jamak ini aja. Nah, jadi dua bedeang. Pasti mun ngene ngumbe kan kue. Mbe nye si dominan langan meneq ino ya. Misalnya mara bedang hi mama langan meneq di. Maka ino wah ye siapa arane? Mama wah ye ke ino. Ino ne. Araq ino laguq ye jarang. Jarang. Nah, mun nangano keadaanne, maka lihat seperti yang tadi, mbe si dominan langan meneq. Ino wah jari kelaminne. Berarti mun ino kelaminne be. Misalnya mama ye, be mama. Misalnya nine ye, si dominan nine. Nah, ini ya mun araq si khunsa arane. Jadi memang bener-bener pedang dedua ya. Nah, laguq beda mun mohon maaf mama, laguq nine-nine yang adik nah ini jadi sebeleq ino. Ini aja ndak ini aja. Nah, makanya sekarang pertanyaannya anak kecil. Yang mbe ini kira-kira ini perkataan anu, apakah ya dua ke anu atau ya au bantong ya mata-mata diri ke ya mama ke misalnya mama tetu tetu mama ini. Nah, berarti ino kan sebagai tanggung jawab te adeng-adengan ke menang anu model ya. Karena apalagi mun baleq kan wajib paya bejumat kan. Apalagi mun mama jelas bedang araq pemantak ketun. Mau baka wajib mun bejumat kan mun baleq. Nah, jadi aku karena kurang lebih hukumnya dalam Islam lah kurang lebih. Nah, terus nene baru ngembe hukumnya mun araq misalnya anak yatim. Oh, anje memang mohon maaf ya. Ya begitulah Allah mencoba terutama dengan si nandar anak yatim ke ya lainan kejik lah. Lainan. Nah kan ngumbe kan kue. Salah lah lah lelah tenyuruq ngene ndeq tesuruq anu salah, tesuruq anu salah. Ngumbe kue. Suruq laguq dengan cara akhlak i bagus. Artinya duit lah ngantek ke apa arane agan mele ngono. Duit lah ngantek. Jadi mun ite jenene pribadi ndak tesuruq ruene laguq tejake. Jadi jangan sekadar nyuruh tapi diajak. Jadi saran tengajak eno kan ite nyuruh gawe kan. Itu tetajak dengan. Sekadar nyuruh jane mohon maaf beda eno kan kesane. Laguq mun ngajak eno jenene be ite bejulu gawe terus. Nah eno. Kemudian berikutnya, nah bagus tante. Yang penting toh bagus angkun tang adok buate. Selama ino ndeq mele beke sang ndeq neman hadik ne buka aparan ate salah taala. Nah, pokok itu aja tetap te bagus kepada anak yatim. Nang ngumbe-ngumbe model tetap te bagus. Karena salah satu kebanggaan yang paling tidak pernah sih baginda Rasul anak yatim itu. Nah, lagi ingat anak yatim itu sebelum baleq. Mun baleq jene, dia anak yatim ino. Aka mati eme. Berete-rete dengan toaq ini no, anak yatim dang ino no. Pokoknya toaq wae gua baleq, wah burung ya anak yatim. Nah, ini kayak gua ngumbe kan misalnya, mele te iye, mati eme, baleq wae, badeq be ngumbe, misalnya araq rezeki, mele te beramal ngumbe. Nah, apa ngene terakhir? Anak kecil men sembahyang. Oh, ngumbe mun sembahyang ite. Ngumbe ino apakah tenti ke turun lengan toaq teh atau depak jamaah apa yang terik ngono. Yang gue mau baginda Rasul itu kan pernah baginda Rasul sholat jamaah. Nah, sholat baginda Rasul sholat jamaah, setelah itu ternyata suwe na sujud. Wah, sampai ati waliwat no. Jadi suwe na sujud. Suwe na sujud ino kurang lebih sampai begitaq lah sahabat. Ngono, ngono. Masih sujud balik. Kita baginda Nabi kan karena yang menjadi baginda Nabi. Ternyata araq bebeaq Sayyidina Hasan kance Sayyidina Husain arane leq atas baginda Rasul. Baru na turun baginda, baru na teq lengan sujud tepiran, tegeqne turun pepune lengan sholatne. Maka mun abu ngono kunte. Nah, mun na makmum tefaham, ndeq nagin komen. Oh, mun ndeq dengan paham ini ribet ih. Dan dipahami apa nang anu kata. Laguq mun posisi ite jari makmum pun anu bebeaq. Mun posisi ite jari makmum ngumbe te. Kan darurat ini. Mun darurat maraq ini jene ndeq nang ngumbe-ngumbe insyaallah. Selama ndeq teketinggalan telu rukun kance imam. Telu rukun fi'li arane. Misal, mbe aran telu rukun. Sujud ite. Nangke imamu kan uras misalnya ngan sujud teh. Butang ya. Be, baca Fatihah. Sai wae no. Butang baca Fatihah, ruku na uras lengan i'tidal no. Masih dah bebeaq ini nganu. Nah, mun kalau jaq adeng-adengang isiq apa arane? Ndaq sepak alui. Ndaq. Nah, sediq adeng-adeng. Nah, sediq adeng-adeng. Nah, jarine memang araq dalam ngantek ngono. Ndaq tes nande mun de mele misalnya belajar sembahyang sambil ngumbaq anak, tes juga adeng-adeng. Nah, kan bau tao te carante. Yang penting ndaq ne bergerak telu kali berturut-turut lah. Nah, jarine insyaallah mun anu model ndaq sampai ketinggalan telu rukun lah daripada imam. Insyaallah ndeq ngumbe-ngumbe. Nah, jari adeq bina teke nite ndaq ngumbe-ngumbe. Nah, ngumbe kan kue pempes bebeaoq. Teken nite misalnya. Mbe hukum sembahyang te sedangkan bebeaq anu nyambung kance najis. Pempes ye. Ao. Ngene. Emang laeq eno araq wekatan ngono. Jawaban teleq pertama-tama di teman dia ternyata batal ngan teleq. Kenapa? Ternyata kan bebeaq anu nyambung kance najis. Jadi mun nyambung kance najis, maka ite sembahyang kena najis. Laguq araq gurunte Syekh Yusri Jabar aran beliau. Ino bebeaq ino kan ndeqne kena hukum taklif ngene. Jari Allah Ta'ala doang, dakaqne bedose, bebeaq ndeqne itung bedose, bebeaq siq ndeqman baleq. Jadi misalnya miaq dose salaq bebeaq, oh, mun bagi Allah Ta'ala, mun ndeqman baleq, ndeqman teitung dose. Nah, bagi, sehingga dakaq pun misalnya pul pempesne siq peneq siq BAB nampoq teke ite, kata beliau, ndeq ulaq, ndeq ulaq batal, ngene apa arane? Ndeq ulaq batal solat. Nah, ino dima'fu anhu lah, najis ino, kayak ndeq ngumbe-ngumbe ngene. Nah, oke, ndeq sampai ini juluq ruai kalam ini. Insyaallah kita lanjutkan pada pertemuan-pertemuan berikutnya, insyaallah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Untuk pelungguh yang nanya lewat Facebook, ini ada beberapa yang tidak bisa kita jawab malam hari ini. Insyaallah kita jawab mudah-mudahan pada pertemuan-pertemuan berikutnya, insyaallah, ya. Nah, jadi engkat ini juluq ruai kalam ini. Nah, seperti biasa kita tutup dengan sholawat, kemudian bareng-bareng istighfar, insyaallah. Oke, mbe meko pada kedua. Mbe tini ndak, bro? Oke, pada kedua. Oke, mbe tidak, Wan. Hai, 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 kira ngaluk nih, juk nih. Oke. Mun empat, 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 telu, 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 kedua kan te. Pegang ke boleh. Ini nak kadu be ini nih. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. صلى الله على محمد. صلى sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksirun wa ghali, anta misbahus suduri. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Tala'al badru alaina min thaniyatil wada'i, wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'i. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan maqbula wa wahhab li rizqan wasi'an wa tub alaina taubatan nasuha wa tub alaina taubatan nasuha. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah. علما نافعا ووفقني عملا مقبولا ووهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا. أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا، أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا. ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا مقبولا ووهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا. أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم لا تدع لنا مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته. Ya Allah, siapapun dari kami yang hadir majelis kami, yang masih dalam keadaan sakit, berikan kesehatan, ya Allah. Yang sedang dalam keadaan bodoh, maka berikan ilmumu, ya Allah. ولا هما إلا فرجته, ya Allah. Yang sedang galau, yang sedang ada masalah, berikan solusimu, ya Allah. ولا ضالا إلا هديته, ya Allah. Yang masih dalam kesesatan, maka berikan petunjukmu, ya Allah. ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا لنا فيها صلاح. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Kita tutup dengan sama-sama baca hamdalah dan doa kafaratul majlis. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.